teman-teman. Hari ini kakaknya mau membuka Nah, kita baru dapat paket. ini apa ya? Apa ya? Jadi penasaran kan? Nih, kita baru dapat paket. Nah, yang pertama dia ada 2 paket. Nah, 1 paket udah dibuka. Nah, ini. Sama kakak tadi ya. Iya, kakaknya buka. Nah, sekarang yang ini kita buka juga. Apa ya isinya? Mainan sama ular. Apa ya? Kita ada hadiah. Nanti ada cincinnya, ada sila. Wah, apa? Makanya apa? Wow, Pisau dari Swiden. Nah, ada apa aja ya isinya? Mari kita buka. Wow, banyak sekali. Ini standnya, ini magnet. Kemudian ini pisau kecil. Nah, cocok nih buat ngiris-ngiris bawang. Ini pisau pizza. Kemudian ini pisaunya yang besar, bisa buat motong-motong ayam. Kemudian ini ada pisaunya panjang lagi. Ada gunting juga. Nah, ini ada pisau lagi. Nah, coba kita susun ya. Kayak apa nih? Nah, ini dia menempel. Jadi nanti kalau ditaruh di dinding kayaknya cocok banget ini mah. Wow. Nah, kita susun jadi rapi deh. Nah, ini dia 1 set pisau swiden. Nah, dapat bonus 1 asahan nih. Jadi kalau pisaunya simpel, kita bisa langsung asah deh pakai asahan. Ini free ya, dari swiden. Sudah dapat 1 set, kita kasih free asahan.